Nei. I hoki anō te kapa whakaihuwaka o te whakataetae Te Mana Kuratahi i Whakatū i tērā wiki, arā te kapa Pūāwai ki tō rātou kura i te rā nei, arā ki te Kura Kaupapa Māori o te marae o Hoani Waititi. Koinei te taitara tuawhā kia riro i taua kura o te uru o Tāmaki Makaurau, me te aha, hei tā ngā pouako o te kapa, He nui te mahi kei mua i te aroaro, i te pōhiri i te rā nei, a Raniera Harrison, tēnā kia tahuri ake tātou. Te puāwaitanga o ngā tūmanako. Kua hoki toa whakaihuwaka mai ki te kura ki te poho o ngā tūmanako tonu. Kua āhei mātou te whāngai i ā mātou tamariki ki ēnei, ki tēnei waireka o Hoani Waititi. Kei ngā tamariki. Tākina ana te kawa i te rā nei i te hokinga mai o te kapa puāwai i te mana kuratahi i tū ki Whakatū. E puāwai mai ana te hua o te whakapeto ngoi i riro mai ai i a rātou te turanga tuatahi i ngā kura 45 katoa o te motu. He mea nui te whakaiti. Ka te pai noho tā, tā mātou noho ki waenganui i a mātou, tā tātou noho ki waenganui i a tātou, te hurō, te whakanui, te mihimihi, ērā mea katoa. Ko te wikitōria tuawhā tēnei a te kapa Puawai i te whakataetae haka kura tuatahi o te motu. E rere nei te pātai. He aha hoki kei te wai o Waititi? He kurahuna rānei kei te wai i te uru o Tāmaki Makaurau? E kī noa atu ko te reo Māori pea te mea i te wai, i te hau, i te toto. Kei te whenua, kei te rangi, ā, koirā te, te puna pea e, e, e ora mai nei tēnei whānau. Ā, ko ngā whānau o te kura tuatahi katoa e whakanui ngātahi ana i te reanga kapa haka hou o te kura kua eke ki te taumata. Kua roa mātou e whakaaro ana he aha te hōtaka pai mō ngā tamariki, tamariki rawa atu, koirā te mea nui ki a mātou, he whāngai i a rātou ki ngā kaupapa e tika ana mō rātou. Me te aha e mārama ana ngā pou o te kura kua whai hua, ngā puāwaitanga nui e kitea ana i roto i ngā tauira o te kura. He reanga hou tēnei te haere mai nei, ka mutu e māia ana i runga i te mōhio, āe, E mōhio ana ko wai rātou, ā, e, me tērā manapou e kitea ana i roto i ā rātou mahi katoa. Ehara i te mea kua mutu te mahi mō ēnei tamariki, he mahi nui tonu kai mua i te aroaro mō ēnei tamariki inā tau kai te heke mai. Hoi anō, he tīmatanga pai tēnei mō rātou, mō nā kapa katoa. E kia rongo tonu mai te kapa puāwai i te kōrio o te wai whakaihuwaka o te mana kuratahi, Rāniera Harrison. Te Karere.